du silence. Silence, c'est la voix qui se traîne, un peu lasse, de la dame de mon silence, à très doux pas, effeuillant les lits blancs de son teint dans la glace, convalescente à peine, et qui voit tout là-bas, les arbres, les passants, des ponts, une rivière, où cheminent des grands nuages de lumière, mais qui, trop faible encore, est prise tout à coup d'un ennui de la vie comme d'un dégoût, et, plus subtil, étant malade, mi-brisé, dit « Le bruit me fait mal, qu'on ferme la croisée. » Douceur du soir, douceur de la chambre sans lampe, le crépuscule est doux comme une bonne mort, et l'ombre lentement qui s'insinue et rampe, se déroule en fumée au plafond. Tout s'endort. Comme une bonne mort sourit le crépuscule, et dans le miroir terne, en un geste d'adieu, il semble doucement que soi-même on recule, qu'on s'en aille plus pâle et qu'on y meure un peu. Sur les tableaux pendus au mur, dans le mémoire, où sont les souvenirs en leur cadre déteint, paysages de l'âme et paysages peints, on croit sentir tomber comme une neige noire. Douceur du soir, douceur qui fait qu'on s'habitue à la sourdine, au son de viol assoupi. L'amante en songe et l'amante qui s'étue, et leurs yeux sont ensemble au dessin du tapis. Et langoureusement la clarté se retire. Douceur, ne plus se voir distinct, être plus qu'un. Silence, deux senteurs en un même parfum, penser la même chose et ne pas se le dire. Silence de la chambre assoupie et gagnée par de l'ombre qui danse étoile d'araignée. Dans les angles, obscurs les premiers, où l'essor des rêves à finir son vol de mouches d'or. Silence où toute l'âme assombrie t'incline à se sentir de plus en plus comme orpheline, toute seule parmi le soir endolori, à revoir son passé comme un tombeau fleuri. Et le songeur muet ressonge à son enfance, qui s'écoule et qui fond dans cet obscur silence, dont la vague se mêle à son plus vague ennui. Il entre dans du noir et du noir entre en lui, et la sensation lui vient, douce et suprême, de changer peu à peu tout en restant lui-même. Douceur de ce silence et de ne plus savoir, s'analyser d'être à ce point qu'on croit voir des fils d'ombre dans la chambre de sa mémoire, descendre et se confondre en une tache noire, comme la toile d'une araignée où l'essor des songes va finir son vol de mouches d'or, et tout s'éteint. Plus de rêve qui se dévide. Douceur, penser du vague et regarder du vide. Seuls les rideaux, tandis que la chambre est obscure, tout brodé, reste blanc, d'un blanc mat qui figure un printemps blanc parmi l'hiver de la maison.
Sur les vitres, ce sont des fleurs de guérison, pareilles dans le soir à ces palmes de givre, que sur les carreaux froids les nuits d'hiver font vivre. Et dans ces floraisons de guipure on croit voir tous les souvenirs blancs parmi le présent noir. Ce sont les rideaux clairs du berceau. C'est la bonne, aïeule aux cheveux blancs, bandeau de Madone. Ce sont les grands jardins d'enfants sous les pommiers. Étés poudrés, ce sont les cierges coutumiers et les nappes d'autel pour les communiantes. C'est l'hostie aux les spures de leurs lèvres priantes. Puis c'est le clair de lune épars comme du lait. Dans la forêt magique où l'art nous appelait, parmi sa gloire et ses blancheurs éternisées. Puis la guirlande en fleurs au front des épousés, dont l'espoir doux se fane irréparablement, parmi cette blancheur vaporeuse qui ment. Car le leur est rapide dans cette ombre équivoque, et tous les autres blancs du passé qu'on évoque vont se faner avec les souvenirs d'amour, quand descendra dans les rideaux la mort du jour. Les miroirs, par les jours abrégés des décembres, songent, tels des eaux captives, dans les chambres, et leur mélancolie a pour cause lointaine tant des visages doux fanés dans ces fontaines, qui s'y voyaient naguère, embellis du sourire. Et voilà maintenant, qu'en soi-même on s'y mire, qu'on croit y retrouver, l'une après l'autre et seule, ces figures de sœurs défuntes et d'aïeules, et qu'on croit, se penchant sur la claire surface, y baiser leur front mort, demeuré dans la glace. Et il flotte une musique éteinte en de certaines chambres, une musique aux tristesses lointaines, qui s'apparait à la couleur des meubles vieux. Musique d'Ariette en dentelle et fumée, Ariette d'antan qu'on aurait exhumée, informulée encore, et qu'on cherche des yeux. Rythme se renouant, musique qui tâtonne. Le vieillard se dégage un peu, se nuançant, grâce au pianotement de la pluie en automne, sur les vitres. Et l'air, changé comme un absent, réapparaît soudain des grâces fluettes. Puis peu à peu précis, on retrouve ses traits, et tout leur passe encore dans les chambres muettes. Oh, musique reprise aux lèvres des portraits. La chambre avait un air mortuaire et fermé, dans cette hôtellerie, en une ville morte, où nous avons vécu ce divin soir de mai. Silencieusement se referma la porte, comme en peine de voir entrer notre bonheur. Et nous allions à pas étouffés, pris de peur, comme on entre dans la chambre d'une malade. Il flottait quelque chose encore d'une odeur fade, ancien bouquet mêlé jadis à des baisers, et maintenant défunt en d'invisibles vers, et les sombres rideaux plis éternisés, et les meubles d'un luxe âgé, froid et sévère,
gardaient sur eux de la poussière en flocons noirs, qui parmi l'autrefois des étoffes fanées, mélancoliquement, depuis tant de longs soirs, avaient neigé du lent sablier des années. Chambre étrange, on eût dit qu'elle avait un secret, d'une chose très stricte et dont elle était lasse, d'avoir vu le mystère en fuite dans la glace, car notre amour faisait du mal à son regret. Et même lorsqu'avec des mains presque dévotes, tu vins frôler le vieux clavecin endormi, ce fut un chant si pâle et si dolent parmi la solitude offerte au réveil des gavottes, que tu tremblas comme au contact d'un clavier mort. Et muets, nous sentions, dans cette chambre étrange, avec qui notre joie était en désaccord, l'hostilité d'un grand silence qu'on dérange. Dans le silence et dans le soir de la maison, a retenti le carillon de la pendule. On essaie si joyeux ou triste, un air ondule. Tantôt le chapelet de l'heure en oraison, puis se semble un oiseau si peu viable et frêle, qui se baigne et qui joue avec des perles d'eau. Puis du verre qui pleut mêlé de verre qui grêle, étincelle de bruit sous un vague marteau, musique d'une noce au retour, clopinante, qui monte un escalier tournant et disparaît. Bruit de verre choqué, cristal qui se lamente, grelot de la folie, oh, valse, vin éclairé, carnaval fatigué de danse enragée, qui s'en revient vidé d'argent et de raison, et qui laisse dégringoler dans la maison ces derniers confettis, des sous et des dragées. Les dimanches, tant de tristesse et tant de cloches, volets fermés, outils au repos, piano, grêlement tapoté par des doigts sans anneaux, des doigts de vierge dont les cœurs sont sans reproche. Solitude ou quelques passants, vêpres qui jeûnent, couleur de demi-deuil planant sur les dimanches, avec de la fumée en lente vapeur blanche, et du triste dans l'air comme un jour de Toussaint. Silence des quartiers monotones, l'espace est indistinct, d'un vague où tout semble éloigné. Et l'on entend, tandis que le soir est saigné, les lointains cris d'enfants n'oublient de la classe. Soi-même, dans la rue, on regrette les bons, naguère parmi la maison familiale. Et son enfance et larmes en ce temps lilial, et la tiède chaleur de lampe et de charbon. Les dimanches, tant de tristesse, tant de cloches, vers le faubourg la lenteur des pas conduits. Une lanterne dans ce commencement de nuit s'éclaire doucement comme un œil qui reproche. L'horizon noir ressemble à des linceuls cousus, puis voici qu'un second réverbère s'allume, triste, si triste au loin, clignotant dans la brume, tous deux, comme les yeux d'enfants qu'on n'a pas eus. Musique de la rue, accordéon, qu'une chanson amoureuse commente, rythme indistinct auquel nous suppléons, qui du meilleur de nos rires s'augmente.
clairon de cuivre au devant des soldats, procession, chant des catéchumènes, marche guerrière au psaume presque bas, psalmodié par des lèvres amènes. Toute la joie passe dans le bruit, accord lointain qui traverse les vitres de notre âme, violon dans la nuit, tambour mêlé au boniment des pitres, fête des sons, ivresse des crin-crins. Pourtant rien n'est plus triste, rien ne glace, quand on fléchit pour sa part de chagrin, que d'entendre la musique qui passe. Vous êtes mes sœurs, les âmes qui vivaient dans ce doux nonchaloir des rêves mi-rêvés, parmi l'isolement léthargique des villes, qui somnolent au long des rivières débiles. Âme dont le silence est une piété, âme à qui le bruit fait mal, dont l'amour n'aime que ce qui pouvait être et n'aura pas été. Mystique réfecté d'hostie de Saint-Crème, solitaire de qui la jeunesse rêva, un départ fabuleux vers quelque ville immense, dont le songe à présent sur l'eau pâle s'en va, l'eau pâle qui s'allonge en chemin de silence. Et vous êtes mes sœurs, âmes des bons reclus, et novices du ciel chez les visitandines, âmes comme des fleurs et comme des sourdines, autour de qui vont s'enroulant les angélus, comme autour des rois la douceur de la laine. Et vous aussi, mes sœurs, vous qui n'êtes en peine que d'un long chapelet béni à dépêcher, en un doux béguinage à l'ombre d'un clocher. Oh, vous, mes sœurs, car c'est ce cher nom que l'Église m'enseigne à vous donner, sœurs pleines de douceur, en ce halo de linge où le front s'angélise. Ah, vous qui m'êtes plus que pour d'autres des sœurs, chaste dans votre robe à plis qui se balance, ô vous mes sœurs en notre mère, le silence. L'hostie est comme un clair de lune dans l'église. Alors les songeurs errants, les extasiés, qui vont par le jardin ou dans une ombre grise, les papillons frappés meurent sur les rosiers. Ce que la nuit pieuse apporte catéchumène, regardant l'astre à la chevelure d'argent, peu à peu croit y voir un sourire indulgent, un visage d'aïeul et des lèvres humaines. Or l'hostie est un clair de lune au fond du cœur, tandis que l'encens azure le silence, et que l'orgue au jubé déroule sa langueur, qu'à peine un encensoir mollement se balance, tous les benoît chrétiens dans l'hostie ont cru voir, comme un visage dans la lune qui se lève, la face aux cheveux d'or d'un doux Jésus qui rêve, et qui se rend visible à ses amis du soir. Dans les temps d'un grand cœur, quand la douleur s'épanche, comme du soir, et met un teint d'ombre et de nuit, sous la surface en fleurs de cette eau longtemps blanche, qui, sur le soleil, le bonheur enfui, n'avait rien reflété que le songe des rives. Alors l'étang du cœur se colore soudain, d'un mirage agrandi dans le noir des eaux vives, arbre long et mouillé d'un nocturne jardin, maison se décalquant, étoiles délayées. Tout se précise et se nuance maintenant,
en ces routes de l'eau que le soir effrayé, et la douleur qui fait de l'âme un lac stagnant, la remplit de lueurs et de nobles pensées, qui sont comme, dans l'eau, les branches balancées, et la remplit aussi de grands rêves qui sont, comme, dans l'eau, les tours se mirant jusqu'au fond. Or, parmi ces eaux mortes et pourtant animées, surnage ton visage, ô toi, l'unique aimé, et ton visage blanc dans la lune sourit, la lune de profil, la lune émaciée, ô la visionnaire et la suppliciée, qui douloureusement dans l'eau froide périt, car la douleur accrue éteint tous les mirages, et des signes, nageant vers la face ou à l'eau, les signes noirs du désespoir, dur et sauvage, inexorablement la déchirent dans l'eau. Chagrin d'être un sangloir qui chemine dans le grand parc d'octobre délabré. Chagrin encore de s'être remembré, le printemps vert que le vent dissémine. Le vent qui pleure, au loin, comme un tambour, battant l'appel des anciennes années. Et l'on se sent, dans l'exil du faubourg, les yeux aussi pleins de choses fanées. Et, bien qu'en la jeunesse encore, on croit que son printemps a presque un air d'automne, avec l'ennui d'un jet d'eau monotone, dont la chanson, comme un amour, décroît. Et, triste à voir le vent froid qui balance, des fils de la Vierge fins et frileux, on s'imagine en ce parc de silence, que ces fils blancs entrent dans les cheveux. Ô neige, toi la douce endormeuse des bruits, si douce, toi la sœur pensive du silence, ô toi l'immaculée en manteau d'indolence, qui garde ta pâleur, même à travers les nuits. Douce, tu les éteins et tu les atténues, les tumultes épars, les contours, les rumeurs. Ô neige vacillante, on dirait que tu meurs, loin, tout au loin, dans le vague des avenues. Et tu meurs d'une mort comme nous l'invoquons, une mort blanche et lente et pieuse et sereine, une mort pardonnée dont le calme égrène, un chapelet de ouate, un rosaire en flocons. Et c'est la fin, le ciel sous de funèbres toiles est trépassé. Voici qu'il croule en flocons lents. Le ciel croule, mon cœur se remplit d'astres blancs, et mon cœur est un grand cimetière d'étoiles. La lune dans le ciel nocturne s'étalait, comme un sein chaste et nu, sein de bonne nourrice, tendu pour les songeurs de qui c'est le caprice de boire sa clarté blanche comme du lait. Et c'est assez pour me nourrir, de quoi me plaindre, surtout que je m'endors sur ce grand sein les soirs, de tristesse et de recommencement noir, et le ciel tout autour a des fraîcheurs de linge.
À l'heure délicate ou comme de l'encens, le jour se décompose en molle vapeur bleue. Va dans l'abandon noir des quartiers finissants. Va donc, ô toi dont l'âme est la sœur des banlieues, toi dont l'âme est morose et souffre au moindre bruit. À travers le faubourg, comme au hasard construit, le faubourg où la ville agonise et s'achève, dans du brouillard, dans de l'eau morte et dans du rêve. Et vois, tout au lointain parmi des fonds aigris, s'allumer droitement la ligne des lanternes, mettant leurs ganses jaunes au long des chemins gris. Oh, lanternes debout sur les horizons ternes, survivance de la lumière dans le soir, survivance de la jeunesse dans la vie. Ces lueurs devant toi, sur la route suivie, calice d'or s'ouvrant en dépit du vent noir. Vois, c'est tout ce qui reste, en ce doux crépuscule, du soleil mort, de ta jeunesse qui recule. Quelques vagues espoirs de gloire et d'amour, quelques vagues clartés dans la pâleur des vers, que l'avenir, pareil à ces mornes faubourgs, te garde en ces mélancoliques réverbères. Des cloches, j'en ai su qui cheminaient sans bruit, des cloches pauvres qui vivaient dans des tourelles, sordides, et semblaient se lamenter entre elles, de n'avoir de repos ni le jour ni la nuit. Des cloches de faubourg tout sautantes, brisées, des vieilles, eût-on dit, qui dans la fin du jour allaient se visiter de l'une à l'autre tour, chancelantes, dans leurs robes de bronze usées. Les cygnes blancs, dans les canaux des villes mortes, parmi l'eau pâle où les vieux murs sont décalqués, avec des noirs usés d'estampes et d'eau forte, les cygnes vont comme du songe entre les quais. Et le soir, sur les eaux doucement remuées, ces cygnes imprévus, venant on ne sait d'où, dans un chemin lacté d'astres et de nuées, mangent des fleurs de lune en longeant le cou. Or ces cygnes, ce sont des âmes de naguère, qui n'ont vécu qu'à peine et renaîtront plus tard. Poètes s'apprenant au silence de l'art, qui s'épure encore en ces blancs sanctuaires. Poètes décédés enfants, sans avoir pu fleurir avec des pleurs une gloire et des nimbes. Âmes qui reprendront leur œuvre interrompue et demeurent dans ces canaux comme en des limbes. Mais les cygnes royaux, sentant la mort venir, se mettront à chanter parmi ces eaux plaintives, et leur voix presque humaine ira meurtrir les rives, d'un air de commencer plutôt que de finir. Car dans votre agonie, aux grands oiseaux insignes, ce qui chante déjà, c'est l'âme s'évadant, d'enfants poètes qui vont revivre en gardant quelque chose de vous, les ancêtres, les cygnes. Dans l'horizon du soir où le soleil recule, la fumée éphémère et pacifique ondule, comme une gaze où des prunelles sont cachées. Et l'on sent, rien qu'à voir ces brunes détachées, un douloureux regret de ciel et de voyage, car la blanche fumée est la sœur du nuage, et va vers les lointains où se mêlent en rêve l'odeur fanée et la musique qui s'achève.
Et la fumée entraîne dans ses molles spirales l'âme s'exténuant des cloches vespérales qui s'éteint avec elle en très lente agonie. Et tout le triste doux d'une chose finie, et tout le triste doux d'une chose en allée, subsiste après ce bleu de vapeur exhalée, comme si la fumée, on savait qu'elle porte un linceul impalpable à quelque étoile morte. Très défuntes sont les maisons patriciennes, et très dorénavant closes dans du silence, parmi des quartiers froids, dans des villes anciennes, où les pignons, pris d'une inerte somnolence, ne voient plus rien de grand dans le soir diaphane qui descendent sur eux du soleil qui se fane. Et, pour fleurir le deuil de ces vieilles demeures, qui sont les tombeaux noirs des choses disparues, seul le carillon lance sème tous les quarts d'heure ses lourdes fleurs de fer dans le vide des rues. Les canaux somnolents entre les quais de pierre songent, entre les quais rugueux, comme en exil, sans paysage clair qui se renverse au fil de l'eau qui rêve. Ainsi s'isole une âme fière, l'âme de l'eau captive entre les quais dormants, où le ciel se transpose en pensive nuance, dont la douceur a du silence se fiance. Quelques nuages seuls cheminent par moments, dans les canaux muets aux eaux inanimées, qui semblent des miroirs reflétant des fumées. Puis le ciel s'unifie, incolore et profond, et les pâles canaux entre leurs quais de pierre sont sans mirage. Ainsi dédaigne une âme fière, et tout passage d'elle en leur cristal se fond. Plus rien n'entre parmi leurs eaux coagulées, dont la blancheur ressemble à des vitres gelées. Derrière qui l'on voit, dans le triste du soir, l'âme de l'eau, captive au fond, qui persévère à ne rien regretter du monde en son lit noir, et qui semble dormir dans des chambres de verre. Mon rêve s'en retourne en souvenir tranquille, vers votre humilité, vieille petite ville, ville de mon passé, ville élégiaque, si dolente les soirs de Noël et de Pâques, ville au nom si doux, Audenarde, Malines, pieuse, qui priait comme des Ursulines, en rythmant des avés sur les carillons tristes. Oh, ville de couvent, ville de catéchistes, avec la sainte odeur des encens et des cires, ville s'assoupissant, si doucement martyr, de n'avoir pas été suffisamment aimé, qui, dégageant le gris mourant de leur fumée, comme une plainte d'âme exténuée et vierge, agonise dans le brouillard qui les submerge. Ensommeillement doux de mes villes natales, que, le soir, je retrouve en des marches mentales. Mais, le long des vieux quais, ô mon rêve, où tu erres, hélas, tu reconnais des maisons mortuaires que dénonce, jusqu'à l'obit, parmi la bru, ce cérémonial d'une antique coutume.
un nœud de crêpe noire qui flotte sur les portes. On dirait des oiseaux cloués, des ailes mortes. Puis, sur les volets clos, une grande lanterne, pend, de qui la lueur si grelottante et terne brûle, en forme de cœur, dans la prison du verre. C'est comme de la vie encore qui persévère, et l'on croirait que l'âme ancienne est là qui pleure, et guette pour rentrer un peu dans sa demeure. En province, dans la langueur matutinale, teinte le carillon, teinte dans la douceur de l'eau qui regarde avec des yeux de sœur, teinte le carillon et sa musique pâle, ses feuilles fleur à fleur sur les toits d'alentour, et sur les escaliers des pignons noirs ses feuilles, comme un bouquet de son mouillé que le vent cueille. Musique du matin qui tombe de la tour, qui tombe de très loin en guirlande fanée, qui tombe de naguère en invisible lit, en pétales si lents, si froids et si pâlis, qu'il semble s'effeuiller du front mort des années. La ville est morte, morte, irréparablement, d'une lente anémie d'un secret tourment, est morte jour à jour de l'ennui d'être seule. Petite ville éteinte et de l'autre temps qui conserve on ne sait quoi de vierge et d'alangui, et semble encore dormir tandis qu'on l'en linceul. Car voici qu'à présent, pour embaumer sa mort, les canaux, pareils à des étoffes tramées, dont les points d'or du gaz ont faufilé le bord, et le frêle tissu des flottantes fumées, s'enroulent en formant des bandelettes d'eau et de brouillard autour de la pâle endormie, tel le cadavre emmailloté d'une momie, et la lune à son front ajoute un clair bandeau.